Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ Россиын буре ваён но кайкырон нунал. Вазь ӵукна 1941-тӥ арын 22-тӥ инвожое номыр ялытэк фашист Германия Совето Союз вылэ ожалскиз. Музъем вылын тужгес бадӟым изъян ваем ожмаськон 1418 уй-нунал кыстӥськиз. Отын Совето Союз 27 миллион пала калыксэ ыштӥз. Озьы ке но чидаз, вормиз. Туннэ быдэс Россиын сямен ик шаерамы но трос пӧртэм ужрадъёс ортчозы. Уно калык котьку сямен Ижкарысь ожын но ужын данлыкъя монумент доры лыктоз. Отын сяська тыронъя сӥё-дано ужрад ортчоз. Нош вылӥ дышетсконниосы пырыны мылкыд карисьёс куриськонъёссэс сётыны быгато ини. Вузъёсын ужзэс мытӥзы приёмной комиссиос. Кыӵе воштӥськонъёс но мар понна абитуриентъёс ватсаса баллъёс люканы быгатозы, вералом дасям сюжетамы. Ижкарысь гурт возёсъя академиын бюджет интыос туэ трос. 500 пала очной амалъя дышетсконлы висъямын, 181 инты магистратуралы. Туэ арысен дышетсконниын выль ӧнеръёс усьтэмын луозы, одӥгез соос пӧлысь — экономика удысын шуг-секытъёслэсь утён. Та ӧръя ӧнерчиосты элькунамы нырысьсэ дасялозы. Соос ужаны быгатозы кун структураосын, катрадлыкез чаклась ведомствоосын, со сяна пӧртэм компаниосын. Отын дышетскон понна математикаен, ӟуч кылын но обществознаниен экзаменъёс сётоно вал, ЕГЭ-лэсь йылпумъянъёссэ ваёно. Выль ӧнеръёс усьтӥськозы магистратураын но: кун но муниципал кивалтон но ландшафт архитектура. Магистратураын дышетсконо кык ар очной амалэн, и отчы кутӥськом нырысь ик егитъёсты, кудъёсызлэн вань ини вылӥ образованизы, тани шуом, кин бакалавриатэз быдтэмын, азьвыл кин специалитетэз быдтэмын, дипломзы соослэн вань ини. Вот соослы ещё кык ар дышетскыса, можно, шуом, выль направление, квалификация басьтыны. Приёмной комиссилэн ужаз воштӥськонъёс но вань. Али ЕГЭ сяна гурт возёсъя академиын абитуриентъёслэсь сочинениоссэс но портфолиоссэс учкозы. Котькудӥз понна ватсаса 10 балл басьтыны луоз. Сыӵе ик луонлыкъёссы Удмурт кун университетысь абитуриентъёслэн но. Татысь приёмной комиссия туннэ ужаны кутскиз. Кылем арын кадь ик тужгес трос куронъёсты юридик, экономика, психология ӧръёсын тодон-валан сётӥсь факультетъёсы но мувӧй но чагыр эстӥськон поттон институтын возьмало. Удмурт филология факультетэ пырыны мылкыд карисьёслы заявлениоссэс 10-тӥ пӧсьтолэзёзь сётыса вуттоно. Документъёс ваёно 10-тӥ июлёзь, собере милям 14-тӥ июле луоз экзамен. Со общий положение, университетъя сыӵе положение вань. Консультация луоз 13-тӥ июле, 2 часын. Но экзамен вот тӥни 14-тӥ июле, 9 часын. Вузъёсы пырыны мылкыд карись абитуриентъёслэн дырзы вань на, куронъёсты 24-тӥ пӧсьтолэзёзь кутозы. Нош ужкагазъёслэсь оригиналъёссэс 3-тӥ гудырикошконозь вайыса вуттоно. Борис Петров, Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можгалась 25 егит семьяос «Молодёжная квартира» программа улсын выль квартираос басьтозы. Та сярысь Можга кар администрация ивортӥз. Егитъёслы квартираос выль пуктӥськись коркан висъялозы. Вераны кулэ, «Молодёжная квартира» программа выль, соя егит семьяослы квартира дунлэсь 10 процентсэ берыкто. Со сяна ипотекалэн ставкаез но пичигес луэ. Программае пыриськыны быгато бюджет удысын ужась, 36 арессэс тырмытымтэ егит кузпалъёс. Со сяна 2015-тӥ арозь ужам егит семьяослы улон инты программая чуродэ султэмъёс. Туэ шаерын 100 иськем котыр гурт сюресъёс выльдэмын луозы. Та ужлы федерациысь 238 миллион манет висъямын ини. Уксё вуэ софинансирование амалэн. Озьы бере, коньдон ватсаськоз на элькунысь но. Шаркан ёросысь Кулак Кучес гуртысь потыны бадӟым машина кулэ. Легковой автомашинаен татӥ уд ортчы. Таӵе югдур улӥсьёсты, со 130 адями, туж сюлмаськытэ. Но туж урод сюрес вал. Колеясыз муресь. Бадӟым машинаосын, нефтаосын колея кароно, мыныны уг луы отӥ сэре. Туж урод. Вот соин ик машина басьтоно луэ под дорогу ин татын. Алама сюресъёсын герӟаськем юанъя сюлэмзы висе гуртысь мукет улӥсьёслэн но. Ачиз Владимир машина уг нуллы, но вань куинь нылъёсыз. Соосты котькуд нунал школае автобус вуттэ. Сюрес ветлонтэм луэ ке, пиналъёс кык-куинь иськем пыдын мыно. Сюрес ӧй валы, постоянно колея луэ, особенно та тулыс и сӥзьыл. Пиналъёс ветлыны уг быгато, автобус лыктыны уг быгато. 2-3 километра соос пыдын мыно. Табере осконзы кылдӥз, сюресэз лэсьтыны кутскизы. Арня ӵоже ини татын ужъёс мыно. Сюреслэн витиськемез тупатэмын луоз. Ӟечлыко, шекъёстэк, оскытӥзы ӧнерчиос. Тани потому что контракт вовремя каремын. И ми ужаськом даже дырызлэсь вазьгес татысь кошком. Хотя дырыз милям татын луэ 30 ноября дата сдачи. Ми вазьгес карны. Выль сюресъёс лэсьтэмын луозы Шаркан ёросысь Кельдышын но Старое Ягиноын. Со сяна, элькунысь эшшо 35 гуртъёсын. Оглом туэ «Гурт сюрес» программа улсын 100 иськем сюресъёсты тупатыны чакламын. Надежда Николаева, Светлана Буланова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ нуналысен улонэ пыӵало автомашинаосты сюрес вылысь утялтон, эвакуация радлыкъя кутэм воштонъёс. Воштӥськонъёс туж трос. Табере выль правилоосъя эвакуаторын сылӥсь автомашиназэ водитель берыктыны быгатоз. Одӥгзэ гинэ чаклано: погрузчик интыысьтыз вырӟыса медаз вутты. Со сяна, эвакуаторысь водительлэн кияз инспекторен гожтэм ужкагаз луыны кулэ. Но вераны кулэ, штрафъёс кылемын. Кельтыны чакламтэ интыын автомашина пусъемын луиз ке, 1500 манет тыроно луоз. Воштӥськонъёслы луыса рос-прос чакласькоз инспекторъёслэн ужамзы. Катэз тӥян учыръёс шараямын луизы ке, сое 20 000 манетозь штраф тырытыны быгатозы. Нош гудырикошконысен сылыны уг яра. Сюрес пус вӧзын эвакуатор ужа, ивортон луыны кулэ на. Дышетскон автомашинаосын Ижкарысь куд-ог урамъёстӥ табере ветлыны уг яра. Таӵе пуктэт кутэмын кар администрациен. Герӟаськемын со сюресъёс вылын кышкытлык кылдытӥсь учыръёсты кулэстонэн. Озьы автошколаосын дышетскисьёслы ворсамын Ворошилов, Советской, Максим Горький, Удмуртской, Воткинской шоссе, Ленин урамъёслэн кӧня ке люкетъёссы. Элькунысь тылпу кысонъя дружинаос быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Ижкарын ас мылкыдзыя ужась пожарнойёс понна дышетсконъёс, вожвылъяськонъёс ортчизы. Шудтэм учыре ӝог вуон, нырысетӥ эмъюрттэт сётон, тылпу кысон тӥрлыкез шонер но ӝегасконъёстэк сэрттон-пертчон — вань та куронъёсты доброволецъёс рос-прос быгатыны, тодыны кулэ. Туннэ элькунын 8000 пала доброволецъёс лыдъясько, оглом 27 дружинаос. Котькуд ёросын но эшшо кыкез ИжГТУ-ын но УдГУ дышетсконниосын кылдытэмын. МЧС-ысь ӧнерчиослэн верамзыя, Удмуртиын тылпу кысӥсьёслы ас мылкыдзыя юрттӥсь огазеяськонъёсты кылдытон уж умой радъямын. Али валтӥсь ужпум — быгатонлыкъёссэс муромытыны но волятыны, ужлэсь ӟечлыксэ будэтыны. Дружинникъёс кулэлыксэс уж вылын возьматӥзы ни. Туж кулэ, конечно, потому что мукет пожарной частьёс кыдёкын луо, а таосыз гуртын, каждоезлэн аслаз кус нимаське. Ваньмыз матыгес, сразу гуртысь гуртэ лыктыны матынгес луэ ни. Тужгес лыдӟиськись пинал улэ Удмуртиын. Инвожо толэзе почтаен ялэм вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетаз вормисе потӥз Ижкарын улӥсь Григорий Мерзляков. Чотамъёсъя, пияш берло 9 толэзь ӵоже 677 книга лыдӟем. 11 аресъем Григорий Мерзляков лыдӟиськонниын дораз кадь, нуналлы быдэ сямен татчы вуылэ. Книгаос басьтэ вань ужрадъёсы пыриське. Пияш 600-лэсь ятыр книга лыдӟиз ни, валамон, вань яратоноосыз но. Сейчас вот шептики. Шептики есть. Вот. Вот таиз туж яраз книга. Мар сярысь со, маиныз кельшиз? Ну, там пуны сярысь но писэй сярысь, и соослэн, соос отын всякие приключения и всякое разное. Григорийлэн одӥг нуналэз но лыдӟиськонтэк уг ортчы. Школа бере урамын но шудыса вуттэ, урокъёссэ но лэсьтыса. Ӝытпал яратоно ужезлы дыр висъя. Бывает, кык лыдӟисько обычно, самой трос куинь за день. Бывает, куддыръя одӥг лыдӟисько. Но больше всего куинь лыдӟисько, если. Тужгес лыдӟиськись пинал вожвылъяськонэз радъясьёс библиотекаослэн гожъям пусъемъёссэс чакласа потӥзы. Озьы син азе йӧтӥз Григорий Мерзляков. Пияш лыдӟиськыны дышем бераз ик библиотекае гожтӥськем. Бӧрысь анайзэ паймытӥсь йылпумъян лэсьтэм: одӥг лыдӟиськонни солы уг тырмы. Библиотекае гожтӥськем бераз уже ветлӥз ни. Одӥг библиотека ӧжыт мыным, шуиз, вот кудаз первой мон сое гожтӥ, Муса Джалиля, милям отын Татар Базарын. Собере уже таяз гожтӥськытӥз, и вот отын пе туж ик трос выборез ӧвӧл, татын пе тросгес. И сояз но, таяз но ветлэ, яра солы. Басьтэ тани природа сярысь но, патриотической но со яратэ. Художественной книгаосты трос лыдӟе. Ӟуч кылын но лыдӟе, удмурт кылын но лыдӟе. Ну, сказкаосты но лыдӟе со милесьтым. Солэн возрастэзъя, наверно, со, ну, ӝынызэ или больше лыдӟиз ни. Григорий Мерзляковез тужгес лыдӟиськись пинал вожвылъяськонын вормеменыз ӟечкылалозы 25-тӥ инвожое Мускоысь Горд площадьын. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бадӟымъёслы адӟем карымон пияш. Таин туннэ иворъёсмы ваньмыз ӵукна понна. Пумиськом ӝытазе, ӟеч луэ.